Nĩ mũnini ũla ũvangĩtwe kũtwaĩĩw'a kwa kũtata kũtũmĩa register ya tene. Aineena sokonĩ wa Shiangera, vala ũkũkũnĩa maleve mũteti wa United Opposition Newton Karish, Muturi nĩwaisye kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũvata Akenya aingĩ ũthasyo wa kũsakũa mũtongoi. Nyinyi watu wa IEBC, tunataka kuwatahadharisha na tuwaonye, huo mpango mko nao wa kutumia register ile ya zamani ya 2017, ndio hawa wananchi wenye walijiandikisha mwaka wa 2022 wasipige kura. Tunataka kuwatahadharisha. Mtu akija kupiga kura kituo chochote, akute jina lake haliko, nyinyi watu wa IEBC, presiding officers, returning officer na commissioners, nyinyi, we are going to hold you responsible and accountable. Hiyo ukora mlikuwa mnapanga, tumeijua. Na ndio sababu huku mmemwaga polisi wamevaa nguo za raia, ati ndio wakuje kutisha kina mama wakienda kupiga kura. Tunataka kuwaonya, hapa ni mbele. Kuna ile watu wanaenda wanaeneza uvumi ya kwamba mimi niko ati project ya serikali. Kuna project ya serikali inaweza ambia Kasongo aende? Kwa hivyo, hiyo uvumi inaenezwa na watu wa DP. Ambia Gachagua na JB Muturi, vile wameshindwa kufanyia Karish campaign, waachane na Mboi. Mboi, yeye hayuko kwa serikali, na siwezi kuwa kwa serikali. Moses Kuria hayuko kwa serikali. Mimi nafanya kampeni yangu kivyangu. Nĩguo kana tiguo? Na ninataka niwaambie, hao watu nimewajaza uoga. Sababu Karish alishindwa kufanya kazi Muminji. Nĩguo kana tiguo? Hii polling station tuko hapa ndio Karish atapigia kura. Kunaitwa Ndutori. Si ameshindwa na kazi? Sasa wamefikiria ati kusema wako one term ndio watu watawapenda. Tunataka one term na kazi ile mtu amevaa. Kiboi, kiboi. Tũisonga na mbee, ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kumya ũneeni ĩũlũ wa maũndũ ala silikalĩ ĩkĩte na ĩvanĩĩe kwĩka kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmaendee kũkĩlya mokũlyo kũkũnĩa ũneeni ũyũ, vala ene nthĩ kuma isionĩ sya Mwingĩ mekwasya kana maũndũ ma kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kĩiũthũkũma ũvathũkanu na ũneeni wa mũsumbĩ kana nĩkĩtethetye ene nthĩ aingĩ. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmasya kana mathooa ma syĩndũ ta mũtu wĩ o ĩũlũ, na kana nĩũtheete nginya silingi 130 nĩ ũvũngũ, vala mekwasya kana mũsumbĩ kũneena maũndũ ma ũlũsani nĩ kĩndũ kĩmwe kya maũndũ ala meteelete aneene na ũla ũtũĩe vaa nthĩ ya Kenya. Kusema kweli, SHA imekuwa tatizo kwa watu wengi. Unapata unaambiwa inafanya kazi, lakini ukifika hospitali haifanyi kazi. Kuna watu wengi sana wamepoteza uhai kwa sababu SHA haifanyi kazi, na ningemwomba mikakati iweze kuwekwa sawasawa ili watu waweze kusaidika na SHA, kwa sababu wafanyikazi wanakatwa pesa kwa hiyo SHA, wale wengine wanalipa, lakini ukifika kule unaambiwa haitumiki. Nasema wakati mwingine si ya ukweli, kwa sababu ukienda kwa maduka unapata nasema bei ni hii, lakini ukienda kwa maduka unapata bei ni tofauti. Vai vandũ mũtu watheea, nĩ ũvũngũ, ũvũngũ wa mana. Famĩlĩ ĩla yĩna andũ mũonza, mũtu wa ngima wa kĩlo 2 twaĩlĩte kũua two times. Ĩndĩ ũsu ti lĩu. Saa 7 na wĩoo, na ũkwati wakwa vala vũtĩiwĩthĩa ndindie wĩa noketha, ona ndinany'a mbesa ithooa mũtu wa kĩlo 2. Yu nye ngalĩkonĩ ya Ruto yu, nye nĩw'aa nathĩnie vyũ, ona ti ta nendaa kwĩw'a wetũ mũndũ. Nakyeo nĩtwĩwie ũneeni wa mũsumbĩ, ĩ na ndeto ila ũneenie nĩ syakwa, nũndũ ateta ũsisya ta kĩla ũkũneenea mũtu. Mũtu wa kwakya nĩ mũtheu, mũtu ndwatheea, mũtu wa ĩũlũ, na kĩngĩ tũkũ expect aneene ũndũ wa corruption, wĩse kwĩthĩa nĩwakita ũndũ wa corruption, pia ve na changamoto ila syĩkw'o sya SHA na mathĩna maingĩ. Nĩtũkũ expect aneene ũndũ wa SHA, aneene mathĩna ala mevo. na ũtavya mwene nzĩ kana mathĩna asu mevo nĩmothela. Ĩndĩ ũndũ wa SHA ndanangusa, ũndũ wa corruption ndanangusa. Wesa kwĩthĩa kwa mwene nzĩ, ĩla kya mwene nzĩ kwatĩte mwene nzĩ mũno, ũla kĩna mathĩna kwa mwene nzĩ, tũkwonaa to kũneenea, tisyo neenea, neenee syĩndũ ingĩ. Kwoou twĩnona kĩ ta kĩndũ kĩseo, vai kĩndũ kĩnatethya mwene nzĩ. Nũndũ mathĩna ala mekw'o ma mwene nzĩ, timo neenea, neenee syĩndũ ingĩ. Twĩlika maũndũ makonetye kĩsomo, minista wa kĩsomo Julius Ogamba aineena ĩtina wa kũsĩĩa kũthela kwa mũtiani wa KCSE nĩwaweta kana nĩvatonyekana kũkakũsĩĩwa maũvalũku kauta kũikĩlanĩlw'a kuma grade ya 9 kũthi sukulunĩ sya sekondalĩ. Ĩndĩ mũvĩa wa kĩsomo nũkwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana mathĩna aya nĩmathĩnĩkĩwa kwĩ ĩvinda. Aineena nĩwaelesya ũnyuvi wa mũmanyĩw'a nĩw'o ũkethĩwa ũisiĩw'a mũno yĩla meũkĩlanĩlya kũthi sekondalĩ, vamwe nũndũ mũmanyĩw'a ũsu wĩthĩĩtwe ayĩka mĩtianinĩ yake. Meshack David ena maũvoo. Ogamba aneena kavinda kala wakũsĩĩa mũtiani wa kĩlasi kya kana kana Form 4 kũthela kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala kũkonia maũndũ ma junior secondary kana amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa grade 9 kũlika senior school. Ogamba wasya kana yĩĩ kwĩthwa ne ĩvinda ya mbee, ũndũ ũũ nũtonya kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna. Ĩndĩ aĩkĩĩthya kana mũvĩa wa kĩsomo nĩwĩkĩte mĩvango, no kana kũĩkĩĩthya kana mathĩna aa nĩmathĩnĩkĩwa. So being the first transition, we will have a few teething problems, but our teams are already been trained and they are available to ensure that those issues are resolved to the benefit and to the advantage of the student. Ogamba ĩngĩ nĩwaelesya kana amanyĩw'a aa makalika senior secondary kwĩanana na ũndũ mũmanyĩw'a ũsakwĩte sukulu ila masakwĩte mwei wa 7 mwaka ũũ, na ĩngĩ kwĩanana na ũndũ mũmanyĩw'a wĩthĩĩtwe ayĩka kĩmasomo kana performance. Ayasya kana vakethĩawa na mwanya wa kũthama kana kũtransfer kuma sukulu ũmwe kũthi ũla ũngĩ vate mathĩna. And the students from the month of July have been piloted and been informed of how to select, and in fact they have already done the selections. The selection will be based on the competency of the student, the marks that they've gotten in the assessments that have been done, and the placement criteria that have already been developed and which has been explained to the students and which they use to select the schools depending on their strength and their pathways. Placements will also depend on the available spaces in those schools. Once we start the placement, where students need to change or transfer, there is room to do that, and that discussion is available to them so that no student will be disappointed. Kũkonia maũndũ ma kũvathĩa amanyĩw'a ilovia, Ogamba nĩwasya kana mũvĩa wa kĩsomo nũtwaĩĩsye ĩseso ya kũtala amanyĩw'a masukulunĩ, ripoti ĩla ĩkwĩkwatĩwa kũlekw'a wiki twendete. Kĩla mũmanyĩw'a wa sukulu wa mũsingi kana primary ayĩkwatĩwa kũkwata silingi 1540, ala ma junior school maikwata silingi 15,000, namo ma secondary maikwata silingi 22,240. Exercise to determine the number of learners we have in our institutions, and that process has been completed. The report is being compiled today as we speak. We should be able to release it next week. Once we have these numbers, we then reposition the capitation early based on the numbers that we have, because the policy is clear. If you have students in high school, the amount should be 22,240. In junior school is 15,000, and in primary is 1,540. Ayathana kana mbesa ii sya capitation syĩtũmwa masukulunĩ mbee wa matanavingũwa. Ayĩelesya kana vu mbeenĩ naĩ na mathĩna ma kũlea kũmanya namba ya amanyĩw'a, ĩndĩ yu kwanzĩsya wiki twendete, silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩtũma mbesa isu masukulunĩ. Once the schools open, the capitation will already be in place. We had a challenge before because the numbers were not clear. And now we have cleaned our data and we have the correct numbers of the students in primary, junior and senior school, which we are going to use to rely on to make the requisition for the capitation. And that's going to be done as early as next week, so that by the time Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethete na nĩũkũlya ndũkathi vaasa. Mbio syaku nĩsyo ngũmbaũ syaku. Asikalĩ asesei ala maũsianĩaa na kĩkw'ũ masaa 24 kwa kũĩkĩĩthya mwĩĩ waku nĩ mũtheu na kĩla kĩndũ nĩ balanced. Kwoou, kũĩkĩĩthya mbio syaku syĩ na ũima ti ũndũ wa kwĩtanĩthya. Actually, Nĩ ũndũ wa lasima mbio syaku nĩsyaĩlwe nĩ ũsũvĩwa. Ambĩĩsya ũmũnthĩ, ĩyĩitĩthye, nasyo ikakũtũngĩa mũvea ĩvinda yonthe wĩkalaa thayũ. Ve ũvosyo. Iliniki sya Nature Vital syĩ vau vakuvĩ naku. Kĩmwe kĩ ngalĩko sya Mũlolongo, ĩtina wa Connections Hotel, na kĩthaa kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtũka. Masakũ kwĩ kĩliniki kya Nature Vital, na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Soso Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka. Na ona Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. Kĩeleelo nĩ kĩla mũndũ ethe na ũima wa mwĩĩ mwaka ũũ. 0722 533 833. Ĩsu nĩ 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokelea mũsyaĩĩsya mwendwa, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na vaa nĩ Mũtongoi TV. President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩweethĩwa na ũthei wa kwĩkĩa saii mawendekethyo kauta ala mavanĩĩe kũalyũla nthĩ ya Kenya na kũete maendeeo. Mawendekethyo amwe weekĩa saii na ala makonetye makaũndi kwongela ilovia sya kwendeesya kaũndi 47 na mbee, na ĩngĩ kwongeleelwa bilioni 9.9 kuma koti ũla wosanaw'a silikalĩnĩ nene nĩ kana itũmĩke kũĩvĩa mathiĩ ma matakĩtalĩ kaũntinĩ, katĩ wa maũndũ angĩ. Wendekethyo ũngĩ weekĩwa saii nĩ ũla wa Senate bill, na ũla nĩ wa kwĩkĩa vinya silikalĩ sya mũtiũũko syĩthĩwe itonya kwĩyĩũngamĩa syo mbene na kũtwaĩĩsya maũthũkũmi na mbee. Morning, Your Excellency. Your Excellency, I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to place before you three vellum copies for your assent. The first one is the Capital Markets Amendment Bill, which was a bill that was introduced in the National Assembly by the leader of majority party, having gone through the cabinet. That bill, Your Excellency, is one of those that the Cabinet Secretary for the National Treasury undertook to bring to Parliament when he was reading the budget in June last year. Correct. The bill, Your Excellency, is one of those that is implementing the objectives of the government and Parliament to make doing business in Kenya easy. Under the current Section 29 of the Capital Markets Act, there's a requirement that the shareholding for different players under capital markets, that is stockbrokers and investment banks, that the shareholdings are limited by law. Now Parliament decided, for purposes of flexibility and making Kenya more competitive, should give those powers, delegate those powers to the Cabinet Secretary so that those decisions are made on flexible basis and to reflect the global markets so as to attract more investments in the Republic of Kenya. The bill is short, Your Excellency, and it provides that it will come into force after 14 days following its assent. Your Excellency, the second bill to come before you is a small one. It's the Provisional Collection of Taxes Repeal Bill. Simply a cleanup of our law book. The last one, Your Excellency, is a Government-Owned Enterprises Bill, the GOE Bill 2025. This bill was introduced in the National Assembly by the leader of the majority party, having been received from the cabinet through the office of the Attorney General. Na mũthya nĩ kana mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Mũtomo kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo, Honorable Mercy Nasimiyu, nĩwetie vai makoani ma syana maĩlĩte kũthonoka myei mbee wa thanthatũ mate methukĩĩsye na makathela. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa mwei wa ũthũkũmi wa koti kwa syana, Mercy nũwetie kĩeleelo kĩnene kya maũtanu ma mwaka ũũ nĩ kũĩkĩĩthya nĩkweethĩwa na aki kwa kĩla mwana na kũlũlũmĩlĩĩlya ũthũkũmi vamwe na ngwatanĩo katĩkatĩ wa koti na ene ianda kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, no kana kũtetheesya kũsiĩĩa na kũlũlũmĩlĩĩlya aki sya syana. Haifai kumaliza miezi 6 kotini. So anything, any case that involves a child, be it in court, kwa chief, kwa polisi, mahali pengine popote, inafaa isuluhishwe kwa haraka sana, because justice delayed is justice denied. Syana kũu ũĩthĩa nĩsyũvutwa, na syasyoka mĩsyĩnĩ, vai mũndũ ũkwatĩĩa. Ve program twaĩ nayo yetawa Miche. Ve mũndũ waosa mbesa sya Miche? Miche, 500 manengawe ĩũlũ wa Inua Jamii. Mbesa isu syaĩ sya syana ii nini, syana syĩ ungu wa 0 to 3 years. Na twazungukie kũu kw'onthe tũyandĩkĩthya asyai ma syana isu. Na tũyandĩkĩthya asyai ma syana isu, tweethĩa asyai maingĩ nĩ syana. Ũyĩthĩa wĩkĩte baraza wa kũandĩkĩthya asyai nĩ kana syana itetheke. Na ũyĩthĩa syana nĩsyo syusũĩte baraza nima. Ĩsyaĩte, vai mũndũ ũkũkwatĩĩa, kũu kwĩ na atongoi, na vai kĩndũ kyũkaa vaya kotinĩ, na vai mũndũ ũkũneenea kĩndũ kĩu. Procedure yĩthĩa kana nĩwakethĩa nĩkavukywa, kana nĩwoka waripotiwa kana kau nĩkavukywa. Kĩndũ kya mbee, kethwa kana kau ti kaũmĩsye mũno, ũithi waĩlĩte ũkosa ũkathi nako volisi, mũka make report. Mwa make report, OCS nũkũnenga ofisa ũmwe. Ũ ofisa ũsu mũuma nake mũthi sivitalĩ, kana kau kathi kathimwe. Kamina ũthimwa, nũnengwa P3. P3 ĩsu o naku ta mũsyai kana ũla watwaa kana kau waĩlĩte ĩthwa na kopi yaku. Nĩ sawa sawa, nĩ kana in case wakatĩ ve na ũlũsani, mwĩna evidence. Nĩ sawa sawa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 7 syatilĩka ndatĩka 21, mũthya wa vilingi wa maũvoo waĩtwe nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti. Tinda nesa.